Хъырымы уыд Шендеревы номыл адӕмон инструментты фӕндзӕм ӕппӕтадӕмон конкурс. Архайдтой дзы Гергиты Валерийы номыл аивӕдты колледжы студенттӕ дӕр. Сӕ курдиат дзы равдыстой Тедеты Азӕмӕт, Джиоты Анжелӕ ӕмӕ Темыраты Нинӕ. Се ппӕты зӕрдӕмӕ афтӕ тынг фӕцыдысты ӕмӕ сын саккаг кодтой конкурсы гран-при. Ахӕм ерыстӕм аивӕдты колледжы ахуырдзаутӕ фыццаг хатт ацыдысты. Сӕ цагъдӕй адӕмы зӕрдӕтӕм фӕндаг ссардтой. Аивадуарзджытӕ сӕ куырдтой, цӕмӕй сӕм ирон фӕндырдзӕгъдджытӕ алы аз дӕр цӕуой. Сӕ разамонӕг Абойты Хетӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ ахуырдзаутӕ тырнынц зонындзинӕдтӕм. Ахӕм ерысты архайгӕйӕ та фӕцалх вӕййынц ӕндӕр адӕмыхӕтты культурӕйыл. Ныридӕгӕн афтӕ нӕма уыди, цӕмӕй искуы ахӕм конкурсы мӕнӕ националон фӕндырдзӕгъдджытӕ рамбулой ӕмӕ фыццаг хатт ахӕм хабар ӕрцыдис ӕмӕ уый та у дыууӕ хатты ӕхсызгондӕр. Тынг бирӕ адӕмимӕ базонгӕ стӕм, ӕрмӕст Кавказӕй нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы дӕр уыдис дзы Украинӕйы, Украинӕйы архайджытӕ дӕр. Ӕмӕ нӕм тынг бирӕ конкурстӕм нӕ ӕрбахуыдтой, цӕмӕй уым дӕр архайӕм. Ӕмӕ ныртӕккӕ дарддӕр кусӕм. Пълӕнттӕ нӕм тынг бирӕ кусинӕгтӕ бирӕ, сывӕллӕттӕ сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди ӕмӕ дарддӕр цӕттӕ стӕм.